Tumu pagi Jack lalu tabis seminggu sekumbang udah ditunde antu indu Christy Laura kati ne ulih tabis tu Jack lalu becerita aku malam tadi tepeda antu indu ba dapur dia Christy Laura patut meh nuan lalu tabin Jack au meh sulu Patrick Anil udah datai ba depan mua rumah seduai Jack enggau Christy lalu muka pintu ungkup Patrick Anil lalu Patrick Anil udah Tama ke dalam rumah tepansut bau nyelai ba rumah tu. Jack meda baka bau bangkai mensia.